Ini tuh bisa dibawa kemana-mana, gimana gak gampang coba. Ini tuh panjangnya cuma 30 cm loh kalau dilipat. Dan kalau dipanjangin maksimal itu 170 cm atau 1,7 meter. Dipotong sisi ini tuh udah free sama remote. Cara menggunakan remote-nya juga gampang, cukup tahan 3 detik untuk menyalakan remote-nya. Kemudian cari Bluetooth di HP kalian yang namanya Live K9. Kemudian sambungkan dan tripod udah siap untuk digunakan. Ini tuh bisa banget buat foto jarak jauh atau video jarak jauh ya. Jarak remote-nya juga maksimal 10 meter. Bahannya kombinasi besi dan plastik, jadi dijamin kokoh ya. Tongsis 4-in-1 ini juga bisa portrait atau landscape. Sudah include LED tergantung pilihan variasi yang kalian check out di keranjang. Varian pakai lampu sudah include sama UFB kabelnya ya. Kalian yang mau kepo-kepo bisa cek deskripsi video aku atau cek keranjang kuning ya, Rek. Bye-bye, kapan-kapan lagi, Rek.